Nah, kéto bo pantesan nyama makejang. Apa buin sregepang kasramané, apa ada suwiréhé, iraga nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi ja nemuang rahayu jagaté. Wénten patoyan ring Pura Kahyangan Puseh, iraga pang tetep. Nah, nah, jani sregepang kranané kal ngaturang ayah. Jero dukuh jani kal, anu, kal man. Inggih, datang. Nah, gitu begini. Jadi, siapa? Nah, nah, ini Keadilan kepada Pak Wina. Ngaturang anu, persembahyangan. Terima kasih. Kéné bapa sing dang masila, suba tua sing dang muda. Dari jero dukuh, mangkin nunas sueca ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, mangda prasida iraga niki ring padukuhan kerahajengan jero dukuh. Anak, nanak jani kal anu, mugi-mugi selamat rahayu. Tangwang, nah, kéné bapa suba tua, ngangsan pikun. I Déwa jani anu ngapal-ngapalang. Bapa suba tua, sing dang ngujang. Yuk, ngiringan. Nggih. Om Santi, Santi gitu. Nah, itu jani cening sembahyang jani mangda rahayu, rahayu jagaté, lan kingkingang kawitin jaga ka pondok. Kepada Pak Wina, diharapkan datang ke belakang panggung. Di gunung. Gunung apa? Gunung Mauma. Gunung Mauma. Ada di sawah-sawah nih. Pada lulus. Pak Wina, apa tuh, ah? Ada kidang mas. Kidang mas, ya, iya. Warung. Kita panggilan dengan kenabus. Ini mangkin lulusan kalau mereka itu. Ganti. Dari Paman. Paman bilang tumben ada naik ke gunung apa? Auma. Auma. Iya. Jadi Paman, punya Paman gunung saya. Bahan Paman ini apa berarti? Iya, Ratu Dwagung. Terus, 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 mangkin, mangkin. Jadi, ya, ada-ada, nyenawa, di malu ada dapat. Iya, patut. Nah, terus, terus. Oh. Mara tikungan ben cepok kan Ratu Dwagung. Iya, iya. Mara pertama nih, tikungan pertama, ben cepok begitu. Ini nasi ini kok matang nggak, Ratu? Irit itu sebut kidang. Pun kidang. Jadi, kan? Berapa? Pun berapa? Ini kok matang, Ratu? Boleh, boleh, boleh. Wan. Oh, wah, kena lampu lah. Lampu apa kijang? Antara lampu dan kijang. Lampu kijang. Paman ngraosang kijang tapi gelah. Tahu-tahu kijangé apa? Ini nak kijang itu masih kan gedé gitu. Aduh. Paman ini jadi masa kenan. Iya. Sing maan kijang, tawang kurang kalian. Iya. Nawa sakit ada pedis. Iya, Pak. Oh, dengan. Ini dulu Ratu Déwa Agung, Pak. Sudah berapa nih, Jepit? Dan awak ada sakit pedis. Apa lewat lengan? Iya, tapi ke pilihan berikut kanggean, Pak. Jadi, anu, dan awak, Mang Adi. Waduh. Nika gajah. Niki kidang kencana wasta niki. Nika burung gagak. Nika kuda nil. Oh, iya. Aduh, ada kéné-kéné, Sir. Aduh, boy. Beken pun naik lah, tuh. Sing kena bejang ini. Oi. Ada gedé-gedé kaki nih. Beken kadén. Nah. Cek kadén cit, cek kadén nyonyo, cek kadén bangkiang. Aduh, aduh. Wah, ada. Ada, oke. Ora iso kaya ngono ya. Nih, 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 nih. Paman Gasan, Paman Gasan. Lagi kita ngarep. Becing. Di tengahin alas. Becing, becing, besik. Semar besik. Ah, dia raga sih kau. Dia raga sih kau. Besik. Oh iya. Ah, jadi paling apa? Ulang di Cina sih kaya besik. Wih, Ratu. Ratu nanti dulu. Aduh. Nah, udah kita ancur ekstrim. R. Kita R. Pensias. Aduh. Ada yang saya kemarin, mulai saking peluru tahu depan. Loro, menjawabnya satu sudah. Loro. Jeroné puniki Ambarwati. Dan saking napi panegaran jero jero? Saking Pajarakan. Punapi, punapi Ratu Déwa Agung. Punapi niki Ratu Déwa Agung. Kaduna jekek. Jekek maksudnya. Sebelum. Ya, jadi, Bapak ngejelasin dada ya. Malu. Belakangnya boros nih. Ya, jadi, bagus saja, bagus. Itu dia, Pak. Dia nawang nak boros masih. Oh, Pak, udah mau boros ya. Ini Ratu Déwa Agung. Giring-giring Ratu Déwa Agung. Bener. Yén sing maan boros pocol lah. Pocol. Ini ada kidang mas niki gagak, gagak pun, gagak pun Ratu Déwa Agung. Kaé Ratu ngalih kidang mas. Iki lanjut gagak pun wé, aro. Hei, kudana besik, gajah besik, woi, hei, bangun. Ngalih kidang, kidang mas, kidang mas. Jadi, lan kepungan pemargin. Lurus, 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 lurus. Cing gagah buung becing-becing. Tau becing-becing, nak kecebong. Aduh, Ratu Déwa Agung. Gagah, gagah, sing bener-bener. Bah. Aman. Udah nih, gagah. Jelek, kayak itu jelek, jelek. Sing tadi gitu. Becing, becing. Paman, Paman, becing, becing. Ratu Déwa Agung, becing, becing. Masih kawin Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung sampun duwé rabi. Jani, sing pelih saja. Paman ngrasang di Gunung Auma ada kidang emas. Ini sagetan kidang emas suba bakatang. Aduh, Ratu Déwa Agung, becing-becing pekayun nika ten kidang emas. Nika gagah, gagah bungut Ratu Déwa Agung. Suba bakat Ratu Déwa Agung, aman. Ratu Déwa Agung, ampuraya. Apa ya? Jadi sing nyidang mapan ya jelema gedé-gedé, gajah nglawan kudanil, kén gagah pun. Nah, jani kénkén pencaraan jani ini. Pang nyidang ora go selamat uli dini. Nah, jani malebet Ratu Déwagung. Getah Dadung. Oke. Nggih, titiang Ratu Déwagung. Yén wénten lah. Mirib sing suka Paman lakar ngiring paduka Ida. Iya, iya. Yén yamunin cekek Radén Gelah. Kéwala. Masa palaksanaan Paman kapining Radén Gelah. Tan prasida doang ampura. Ratu Déwagung Putra Cokor I Déwa. Panuwun titiang nglungsur geng rena sinampura. Riantukan sampun sué kudang warsa minab titiang ngiringang palungguh Cokor I Déwa. Né mangkin sampun niki palungguh titiang ngrastiti ring Déwa. Élingang pisan palungguh Cokor I Déwa ring kayunan. Mangda prasida éling ring pikayunan sané mautama, nénten keni cakra pawonané nénten manut, bagusan pisan né mangkin Ratu, élingang titiang kamped dados parekan pawonan Déwané, nunas. Paman Kasan, kita masih Paman Misik. Coba deh, yén mula Paman sing suka lakar ngiring anak muda. Maka Paman. Hari, dengan gelah, belilakan kepriyan. Pingsan. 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 Antiang bayun gelah ning di depan. Lamun apa gedén saja bayun cainé gogokan iki. Jangan jadi mawali. Oh. Ora kabeh raga ngiringang Ida Déwagung, minab suba waneh, menawi wénten keni sampun apa punapi, Ida Déwagung ngiring di raga sareng kalih dini beli. Nah, né jani jang mawali, pang sida ngastitiang raga ngiring Ida Déwagung Putra mawinan buka jani nah lakar beli.